Уус Алдан улууһугар сылын ахсын ыытыллар ыччат баала буолла. Итиэннэ өрүү буоларын курдук ааспыт сыл түмүгүнэн бастыҥнары чиэстээтилэр. Мүрү нэһилиэгин ыччата сылы түмүктүүр бааллара сылын ахсын кэҥээн тэнийэн иһэр. Ол курдук быйыл Хоро уонна Мындааба ыччатын түмэн ааспыт сыл үлэ түмүктэрин отчуоттаатылар, кэлэр сылга үлэ былаанын торумнастылар. Хоро нэһилиэгин ыччаттара 2005 сыллаахтан түмсэн таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Кинилэр бэйэ эрэ иһинэн хааччахтаммакка улуус ыччатын бүтүннүү түмэр тэрээһиннэри ыыталлар. Биһиги сылын аайы ыытыллар мероприятиеларбытынан саамай улахаммыт маш-шоу күрэхпит буолар. Сылын аайы улуус араас эдэр ыччаттара түмсэннэр, биһиги ветераннарбытыгар көмө тирэх буоллун диэннэр мас бэлэмнииллэр. Мүрү нэһилиэгин сайдыы ыччат түмсүүтүн ааспыт сылтан инникигэ элбэҕи эрэннэрэр ыччат Игорь Сивцев салайар. Кинилэр туох баар общественнай үлэҕэ барытыгар кытталлар. Ол иһин сыл түмүгүнэн Игорь Сивцев Бастыҥ лидер ыччат номинацияны ылла. Бу да сырыыга акция ыытан алдьархайга түбэспит дьоҥҥо көмө оҥордулар. Бастатан туран лотерея бириистэрин биһиги эдэр предпринимателлэрбит уонна улахан бу маҕаһыыннарбыт иҥин туруордулар бириистэрин барытын олоччу. Кинилэргэ барҕа дьон махтал буоллун уонна бу лотереяттан киирбит харчыны биһиги олоччу бу Рожиннар семьяларыгар алдьархай буолбутунан сибээстээн аһымал акция быһыытынан ыытабыт. Кэлэр сылга ыччаттары элбэх үлэ күүтэр. Ол курдук Улуу Кыайыы 70 предпринимательство, литература сылыгар анаан араас тэрээһиннэри ыытарга былааннара киэҥ. 2015 сылга Улуу Кыайыы 70 сылыгар уонна предпринимательство, литература сылыгар аналлаах бары тэрээһиҥҥэ ыччаттар улахан күүс-көмө, көхтөөх кыттыыны ылыахтара. Бу күннэргэ Мүрү нэһилиэгин ыччаттара быйылгы сылга паарканы сөргүтүү үлэтигэр граҥҥа үлэлэһэн, паарка тутуутугар бэйэлэрин суолларын-иистэрин хаалларар баҕа санаалаахтар. Бу курдук ыччаттар сылтан сыл кэҥээн-тэнийэн, улуус общественнай олоҕор сүрүн төһүү күүс буолаллар. Нария Бочкарева, Саха телевидениета, Уус Алдан.